Плиты Жаннӕ бӕрӕг кӕны йӕ юбилей. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны йӕ чи нӕ зоны, ахӕм адӕймаг стӕм разындзӕн. Бирӕ конкурсты ӕмӕ фестивальты уӕлахиздзау ирон культурӕйы хӕзнадонмӕ стыр ӕвӕрӕн бахаста. У ӕхсӕз симфонийы, ӕртӕ балеты, цыппар концерты, бирӕ камерон, вокалон ӕмӕ инструменталон уацмысты автор. Музыкӕ фыста спектакльтӕн ӕмӕ кинонывтӕн дӕр. Йӕ уацмыстӕ сты Европӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы хуыздӕр оркестрты репертуарты. Йӕ бӕрӕгбоны увертюрӕ та цӕгъды Гергиты Валерийы оркестр. 2000 дыккӕгӕм азы та Нарты кадджытӕм гӕсгӕ ныффыста балет Арвайдӕн, ӕмӕ уый тыххӕй Плиты Жаннӕйы схорзӕхджын кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон премийӕ. Адӕмы зӕрдӕты та уӕлдай бынат ссардта, куыд Беслӕны теракты амӕттӕгты номыл симфонийы автор. Йӕ рӕстӕджы фестиваль Мӕскуыйаг фӕззӕджы Плиты Жаннӕйы концертмӕ бахауӕн ӕнцон нӕ уыд. Йӕ цагъдмӕ хъусгӕ-иу адӕймаджы сӕрыхъуынтӕ арц сбадтысты. Йӕ музыкӕ хъары алы адӕймаджы зӕрдӕмӕ ӕмӕ йӕ сӕнкъуысын кӕны. Ныртӕккӕ Плиты Жаннӕ ӕнӕфӕразгӕ у ӕмӕ йын аивадуарзджыты зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад. Цӕмӕй ма бирӕ сӕ бирӕ азты рӕвдауа ӕмӕ ӕгӕрон йӕ ӕгӕрон курдиатӕй.